Siap dengan apa saja, nyan meuka cinta. Teuma cinta nyan pajan? Tak kenal, tak sayang. Tak sayang, tak cinta. Bawai sayang ilée. Nyang keu jih, óh watée tanyoe tamita dara barô, na sayang teuntang nyang jih. Nyan sayang ka jeuet mulai. Ha, teuma meunyo hana sayang teuma bacut ka tangieng maoh, nyan hana peue mulai. Ha, nyan sama dengan nyan hana, nyan hai coh jundreuk. Ha, hék tapeugantoe-peugantoe, maté ticém-ticém tapeugantoe, putôh taron-taron, hana teupuna. Ha, mau na iya juga deh. Ha? Ha. Jadi, óh watée ka cinta, nyan keujadian jih nyata. Beutôi-beutôi bisa dilakukan apapun. Sabab óh watée ka deumi cinta nyoe, nyoe hana lé no comment. Meunyoe deumi cinta, semuanya jadi jawaban, walaupun risiko meuti. Teuma peumangkaian jih bagi. Ha, lagée cinta awak Palestina nyan. Hubbul watan dalam hadis Rasulullah. Peue teuma geubeuteun lé ureuëng Palestina nyan ilée. Kan geucok nanggroe-nanggroe geujok kawan nyan keudeh. Oh, beuet donya nyan. Ong geucah uteuen laén adak barangkaho ka lagée nyan si nanggroe. Geumudeb laén. Peue ka beuteun ata nyan? Na hadis, "Hubbul watan minal iman." Mencintai tanah kelahiran bahagian daripada iman. Göt maté geuh daripada geuteubiet. Meunyoe ureuëng han geutem bela tanoh teumpat lahé geuh, nyan iman geuh nyan bermasalah. Ha. Makanya nyoe tanyoe mandum dalam Islam doktrin. Ha? Doktrin geuarahkan geutanyoe untuk lebih menjaga. Sehingga meunyoe ureuëng ka sayang keu gampông, cinta keu gampông, geujak barangkaho geuhnyan ya gampông tingat geuh. Teukeudi na ureuëng peubuet barangkapui gampông, nyan han geuteurimong. Pakon? Nyan gampông nyan teumpat geulahé. Pageue meulasah nyan han jeuet rhot bak geuhnyan, meunyoe jameun. Ie lam kulah nyan han jeuet kuto, pakon? Takot trok jamé, ikalon ie kulah kuto malée gampông. Péng tan gaji han, geutem gotong royong sidroe geuh, geuuet kulah, geutem meumulut. Hana sanjo, geupeuék ie lheueh geuputho ie kulah, geupasoe keulayi ngon ie mon, geucrông ngon tima. Mirah paleuet jaroe geuh, tapi deumi cinta keu gampông, óh watée cinta keu gampông nyan cinta keu mandum-mandum, gobnyan dumpeue geutem peubuet. Nyang ata nyan uroe nyoe hana deuh lé dalam keuhidupan geutanyoe, ka ubit. Hai, nyang peuék ie lam kulah meulasah. Padahai peudeb sanjo sagai. Nyan hana tajok péng 5.000, ha, saya ijai lah. Nyan padahai nyang teumé seumayang droe cit. Makanya neupeugah lé Syibli, lôn akui, lôn yakin, lôn pasti bisa selamat, insya Allah. Putra teman yang na dalam hadis Rasulullah, Nabi wasiat kepada sahabat, "I'mal li dunyaka biqadri maqamaka fiha." Nyoe nyang phon. Na tanyong lé Rasul, na tanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban teuma tahadapi donya nyoe?" Tanyong. Putra nyang payah tapeubuet selama tanyoe udeb lam donya untuk donya. Sabab udeb lam donya nyoe na keubutuhan nyang na lam donya. Putra nyang mesti tanyoe lakukan. Sabab dalam donya nyoe tanyoe geuyue ibadat. Pekerjaan apapun, perkataan apapun harus sesuai dengan aturan agama. Ha, neupeugah lé Rasulullah, meunoe. "I'mal li dunyaka biqadri maqamaka fiha." Kerjakan untuk kepentingan duniamu sekedar seberapa lama kamu tinggal di dunia. Nyoe tanyoe kon ka takeurija. Nyoe tanyoe teungoh tausaha, teungoh tameukat. Ha, beugak-gak kai teuh, beujujur-jujur teuh. Sabab nyan amai teuh. Masalah nyang na dalam donya nyoe, nyan masalah nyan singoh lahé mandum uroe kiamat. Bèk pajoh-pajoh akai. Sabab gaji tanyoe hana geukoh bak akai teuh. Ha. Nah, nyang meusti teukeudi gaji sithon tu meusti teukeudi sekian, ka lheueh geupareksa mandum, ka lheueh geuitong sekian. Nyan jatah geutanyoe lagèe ikheun lé persen geujok. Na gak koh 200 ribèe. Nyoe 200 ribèe hana kujok, pakon? Koh bak pajoh akai. Teulat beudôh. Bangai-bangai droe. Ha, saya kadang nyang le barang meusipreuk ideh ka pura-pura dong sagoe jih. Deuh mandum na CCTV. Taturi nyan. Nyang khianat, berkhianat terhadap amanah. Nyoe ureuëng droen di sinoe mandum nyang na inoe nyoe, bak keudè beurangkapat nyoe tanyoe yat amanah. Yat amanah nyan hék that tapeutimang. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala langsung neubicarakan, "La takhunu ala amanatikum." Jangan pernah mengkhianati amanah. Pengkhianatan dalam masalah menerima amanah nyoe dosa terbesar. Susah. Meunyoe ngon Allah Ta'ala jeuet talakée amphon, ngon manusia pat talakée meu'ah, lam ipeumaáh, nyang han ipeumaáh lagi. Nah. Nyoe tanyoe teungoh takeureuja, teungoh tausaha. Dubna geutanyoe tamita beulanja udeb. Neupeugah lé Rasulullah keu sahabat beuh. Nyoe tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Tanyoe hana meurumpok ngon Rasulullah, tapi Nabi telah berpesan, "Ék tapatéh tanyoe nyang tabeuet malam nyoe, meunyoe kutanyong, neupatéh, insya Allah Abiya tapatéh." Óh lheueh nyan neupeudayang lé ureuëng droen bak lôn, "Mai droen Abiya bagi, ilôn sama lagée ureuëng droen." Nyan mandum salah. Nyang beutôi bagi, dubna kita geutanyoe tacintai Rasulullah. Meunyoe bit tanyoe cinta keu Nabi, han tabalek lah. Meunyoe tabalek tanyoe takui droe tasalah, tatobat. Neupeugah lé Rasulullah, hana payah susah-susah that. "I'mal li dunyaka biqadri maqamaka fiha." Meunoe mantong, masalah urusan dunia, keureuja aju, mita aju, ata nyang haleue nyang geukeubah lé Allah Taala dalam dunia. Sabab na nyang haleue keu geutanyoe, hana haleue keu gob. Na nyang haleue keu gob, hana haleue keu geutanyoe. Na nyang jeuet tapeubuet tanyoe, han jeuet ipeubuet lé gob. Nyang jeuet ipeubuet lé gob, han jeuet tapeubuet lé geutanyoe. Nyan mandum ka lheueh na aturan. Nyang aturan nyan na dalam ileumèe fiqah. Bèk neupike treuk boh ka nyan lé Syibli, lé Syekh Syibli, i gobnyan neupeugah, hadis Nabi, "I'mal li dunyaka biqadri maqamaka fiha." Gobnyan geukeureujakan sesuatu sekedar gobnyan masa tinggai dalam dunia. Peue nyang geupeubuet. Na hadis laén. Na ileumèe fiqah. Na ileumèe tasawuf, na ileumèe hadis. Nyan ata nyan hana peugah lé, walaupun ata nyan berdasarkan pertama dari hadis. Nyoe kan gambaran Rasulullah nyoe figur. Soe Rasulullah? Suri tauladan. Sabab nyang ék bak Nabi, han ék bak ureuëng laén. Nyang ék bak ureuëng laén, han ék bak ureuëng laén lom. Meunyoe Rasulullah, asé mandum. Karena Nabi na neubri keukuatan super lé Allah. Nabi geutanyoe neubri keukuatan lé Allah Taala, hana neujok keu ureuëng laén. Keu Rasulullah neubri, karena nyan pilihan. Geutanyoe neupiléh lé Allah menjadi jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyang han ék peubuet lé ureuëng laén, Allah Taala ka lheueh neupeugah han ék. Contoh, seumayang lima watée. Umat laén han ék peubuet. Bani Israel saboh watée geujok lé Allah bak Nabi Musa dan geuyue jok keu Bani Israel, até geuyue sujud lé Allah, han sujud. Kiban sipeugah, meunan sujud. Ngon nyoe sujud, nyan dub paléh Israel. Han sujud nyoe. Teukeudang pakon meunan ka sujud ikah, kok rhot langét ipeugah. Peue alasan, alasan pungo. Ha, ingieng keudeh u langét, meunan ipeugah até sujud na. Keu ulok-ulok. Walaupun ya peugah droe ureuëng geupiléh lé Allah Taala, ureuëng geupeuseulamat. Nya, keuneuk peupah lam neuraka bèk hana soe tamong. Ha. Sabab awaknyan jameun geupeuseulamat lé Allah Taala, até ipicrok lé Fir'aun. Geuputôh laôt-laôt lé Allah. Ngat seulamat awaknyan. Ipeugah treuk, "Kami adalah umat terbaik. Kami ini adalah makhluk yang Allah Taala selamatkan. Siapa yang lain yang pernah diselamatkan?" Ipeubandeng-bandeng treuk, awak Nabi Lut geutanom lé Allah, awaknyan geukeubah hai. Hana geujok keu Fir'aun. Meunyoe tanyoe Nabi Musa kan tajok babeh, meusaboh bèk ka keubah kacok mandum. Nyang ka jeuet hanjeuet di tanyoe keu ureuëng hebat-hebat nyan. Karena para nabi-nabi nyoe hana dendam, kan? Hana dendam, hana beungèh, nyang hana sesuai dengan aturan Allah Taala, han. Kheun neupeugah lé Rasulullah, untuk urusan dunia, hai sahabat meutuwah, neumita, neupeubuet, neumita, neupajoh, neukeubah, 'et ukuran dubna treb droen tinggai dalam dunia. Nyang keudub na neumita. Hana geuyue keubah keu aneuk cuco, sabab udeb meunteng-meunteng. Tapéng tanyoe uroe-uroe malam taneuk keubah, tapeugah, taneuk keubah keu po nyoe, takeubah keu po jih. Óh lheueh keu si jih beuna bacut, keu si jih beuna bacut. Kok ade udeb teuh. Seumayang hana meurumpok lé nyan. Lalu tapeuade-ade ngon awak jih. Tapike hana meu'oh ngon boh nyoe, hana meu'oh ngon boh jih, keu tijih ka lheueh tajok, keu tijih putra. Ka lheueh buet teuh krek-krek terus ôt. Ka ié ula teuh, ka ié lé kolesterol, ka hana tapeugah haba ngon ureueng, pakat bak tapupaih-pupaih gob droe-droe teukarab gadeuh.